Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi sinang. KAAC pen sitame bang 200 raikom saki mate Karbi Anglong Police prapjin pen kepado ponji aphan KAAC sessions along lamrai kedeng pon. Fishery along lang kachinglu dam pen banghini osomar atum apran kedam. DFO Ruby Singh Ingti IFS pen amethang kacharli school along an kachehumri dam. Non birta angton pen langpon ik sinang. Kedamtang Vosik niphai 28 arni, ingdeng 248 Karbi Anglong Autonomous Council atum pen session padol ponlo. Labangso session chengche aphrang abarim CEM Karlitang Sum Ronghang aphan chikimu ponsi, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Raju Tisso pensi anghoi ingni ponsi labangso sessions ingdeng 248 pangcheng ponlo. তেনেহ'লে আমি নিজৰ পুলিচ গঠন কৰাৰ ক্ষমতা আমি গঠন কৰিব কাৰণে আমি চেষ্টা Karbi Anglong raikom dun thekji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame bang 200 aphan ke raikom saki mate police anghoi kepek ponji aphan sitame labangso sessions along sitame lamrai deng ponlo. Sessions along lamrai dengdet aphi ke Assam Governor aphan sitame alo pajir ponpo. Lapen ke Assam Governor pen ridak longphitlo putangte Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame bang 200 police mate raikom saki atum aphan anghoi papleng ponphitpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Pini rat 248 a session along, Karbi Anglong Autonomous Council a session along, laso ang 248 angdeng a session along nelitum kethenei abang ke je village police lapen ke town police kesengji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen constitution ateng pen nelitum je constitution para 29B ateng pen nelitum EC resolution ponlo. Laso ateng pen nelitum session along place lo. Lasi governor jongsi nelitum aphan la hukum nangpilo pulote nelitum prapjin pen police abang keseng ponji aphan nelitum klem ponpo. Lapen apar tame etheri ilitum arideng police jongsi ajakong ave, police ilitum arideng along ave pulote ilitum PGR, VGR kedo atum aphanta ilitum kaike tame state government aphan chiki nangkok. State government arideng si do law and order ke. Lasi holan chu bitai hini neli Langkajan along eviction korilo, Judu Colony along eviction korilo, Khan Bosti along eviction korilo, lapen along along eviction keklem an tame nelitum law and order atum nai kroi aba abatai batai kachoningri aphi si nelitum aphan la police force nangkepipi. Lasi emethang solajong nang ajakong jongsi dolo pulote ba emethang Karbi Anglong Autonomous Council town police pen village police dolo pulote ilitum lahai katharle abang ilitum joike po. Lasi bang 200 aphansi ponji. Bang 200 aphan ke Assam governor jongsi itum hukum nangpilo pulote itum abang ke bang 200 atum aphan ke la village police pen town police abang ke training piponpo. West Karbi Anglong PGR VGR along ketharliji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame saiding bomlo. Bonsitame gazetted record kavedet ajoksi Karbi Anglong Revenue Circle asai hem along sai ritarlip laplo. Bonsitame labangso record abang longledetlo. Lasi Meghalaya along an sitame kiri petarlip asai pading damlo. Lasi chiklo ejon angbong gazetted record jongsi longlo putangte Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame mei ni ponthusi Karbi Anglong along PGR VGR alongli ketharliji aphan Assam Governor aphan puthot choningri ponthupo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. PGR VGR alam aputhak ta nelitum pangdak ponlo, Supreme Court order dolo, lapen laso katharli aphan nelitum kachingvai ateng pen organization kedo-an, Karbi Anglong organization kedo-an, social organization kedo-an, intellectual kedo-an, ex MP kedo-an, lapen ex MLA kedo-an, political party kedo-an nelitum ada chingvaisi, Arboretum along chingvaisi, se decision enlo high power committee seng nangji. Laso high power committee a chairman ke neliphan pilo, Doctor Jayanta Rongpi member lo, Doctor Dhorom Sing Teron member lo, Elvin Teron member lo, lapen ke ako Doctor Mansing Rongpi ta member lo, Land Revenue EM lo, halaso ke Amar Sing Tisso ta member lo, non ke MP lo, lapen ke MLA bangphli ta dolo, lapen ke ako Surjya Rongphar do. Laso te principal secretary dolo, lapen ke Land Revenue a secretary atum do. Halaso chingvai chuvanglo, nelitum abang long nanta je gazette notification arideng nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen circle phli along ta nelitum along record ave. State government ta pidamlo ave, Meghalaya along ta pidamlo, nelitum halaso a-record longlelang. Lasi laso chiklo jon angbong laso record kelongji aphansi nelitum non klembomlo, pini dambomlo. La longlo pulote ako nelitum next amei ingnipo, laso ateng pen ako state government aphan choningripo, PGR VGR along le katharleji aphan. West Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlopon Dikreng arong amekar Biren Enghi lapen Riya Beypi atum asopo aklengsi karlitang Birni Enghi arta ningkan 12 lapen ke Bismoi Ronghang pen Tina Teronpi atum asopo karlitang Williamson Ronghang arta ningkan 10 kedamtang Vosik niphai 28 arni anerlo apor school pen hem nangcheledet pen phang-ong pu amat alanglitum a-fishery along lang kechinglu dam pu amat fishery along lang kethe-o amat banghini osomar atum lang kejang pen apran dam nangjuilo. Deke exact apor ke chinine, muthe ne idea doram 2:30 molom lo. Pen itum kejang ke ne adha ghonta 40 minute la pan apor dopo. Jadi itum guardian atum chinilo lapen itum dunlo. Lang parbit dun pen itum longphitlo, longphit pen itum dak Kheroni dak hospital along vanphitlo. Vanso nang. Oso amen. Oso la ingjir abang ke Birni Enghi pu. Asarbura amen ke Biren Singh Enghi. Le asarpi amen abang ke pan ning ave. Lapen ingjir abang ke William pu. Lapen neli asopo lo. Apo amen ke Bismol Ronghang. Lapen apei amen abang ke Tina Teronpi. Arta 7, inut ke 7 bosor, inut 6 lason ma. Akla sang pan ni lang pan. La pini. Ha? Arong ke Dikreng. La pini exam avedet pu jan mana? Exam ave mane school dun-et pen hem, school dun-et si hem. Terang lo atum nani kiju kidam, banghini kiju kidam. Chala. Kachini mane neli punu abang rong chiri dunlo jatlo, rong rithai pen longle. Lapen pu ahem athengno pu ahem aphi the, pukhuri do mati, lapu na damlo dak. Pukhuri athengno dak adung sandal bi, banghini a-sandal dak si pu, kora si bikok. Mala si itum, dak si pukhuri si jangchoklo pu chini si itum. Lang parbit pen longlo. Non ke dak Kheroni Model Hospital. Oh, dak van. Van ke longphit pen itum vanphitlo dak. Non ba la. Dak kilo ko la. Pan abang non si pu chingkibom lang la. Guardian atum chingkibom lang. Mane avelo. Avelo. Mane ta avelo. Non ba Diphu. Diphu pon, postmortem pon nangji pusi pu. Kedamtang Vosik niphai 28 arni Dongkamukam High School along DFO Ruby Singh Ingti IFS pen High School along kacharli angdeng an kachihumri dam. Karlitang Sarthe Ingti lapen ke Sangpi Kavi Ronghangpi atum asopo Ruby Singh Ingti alangli mahang ethek labang ke kedamtang 1965 Paipai niphai 31 arni Howraghat ok kereng alongsi mahang nangtheklo. Kedamtang 1978 aningkan Dongkamukam High School along nerkep angdeng pen kep angdeng nangcharlidunsi, 1981 aningkan Dongkamukam High School along pen kep asatlang chipondunsi Diphu Government College along kangtui angdeng charlidunthulo. Lapen kedamtang 1981 pen 1984 aningkan an Diphu Government College along kacharli patang pensi kedamtang 1985 aningkan Aru niphai 1 arni Dima Hasao District along Haflong along pensi kechengsi voreng avarsai keklem pangchengdunlo. Ingdam raikom asai kam along voreng avarsai choklembom ahut pen semi kedamtang 2010 aningkan Assam Forest Service AFS chepa-ondunsi Divisional Forest Officer DFO chepamandunlo. Puthot kedamtang 2017 aningkan Indian Forest Service IFS chepamandunthulo. Lapen ke kedamtang Vosik niphai 28 arni an abangke alangli kacharliduntang school along chihumri damsi kacharlibom osomar atum aphan ning pathepon. শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিলোঁ। মই এখন স্কুলৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ আছিলোঁ। মোৰ নাম ৰবি সিং ইংতি। মই ফৰেষ্টতে বৰ্তমান কৰ্মৰত। মোৰ কৰ্মস্থান ডিফু। মই divisional forest officer, Karbi Anglong, বৰ্তমান ইয়াতে আছোঁ। মই আছাম আৰু মেঘালয় কেডাৰ মই তাত চাকৰি কৰোঁ। বৰ্তমান অসমতে আছোঁ। মই 2017 চনত মই all India service পাওঁ। মই বৰ্তমান সেইটো মোৰ ডিউটি পালন কৰি আছোঁ। মই এখন স্কুলত আগতে স্কুল জীৱন ইয়াতে মই অতিবাহিত কৰিছিলোঁ। তাৰপিছত মই গুচি গ'লোঁ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ। তাৰপিছত মই গ'লোঁ EBRC, Eastern Forest Rangers College, Kurseong, Darjeeling, West Bengalত। তাৰপিছতে মই মোৰ কাৰ্য জীৱনী চৰকাৰী কামত নিয়োজিত হ'লোঁ। তাৰপিছতে মোৰ পষ্টিং আছিলে হাফলঙত। হাফলঙতে মই তাৰপৰা মোৰ চাকৰি জীৱন আৰম্ভ। আহি আহি আজি মই উপনীত হ'লোঁ 2024। মই সুদূৰ 30 বছৰতকৈ বেছি কাৰ্যনিৰ্বাহ কৰিছোঁ বন বিভাগত। গতিকে মোৰ কাৰ্য আশা কৰোঁ মই সুকলমে সম্পাদন কৰি আহিছোঁ। গতিকে আশা কৰোঁ বন বিভাগ আৰু আমাৰ কাৰ্যৰ প্ৰতি ৰাইজে সহযোগিতা আগবঢ়াৰ লগতে সহযোগিতাৰ লগতে এই সৰুবন যিহেতু আমাৰ দাবী কাৰ্যসূচী আহি আছে, আমাৰ অহা মাহৰ 1 তাৰিখৰ পৰা, জুলাই মাহৰ 1 তাৰিখৰ পৰা 7 তাৰিখলৈকে সাতদিনীয়া কাৰ্যসূচী আমাৰ আছে, বন উৎসৱ বুলি কোৱা হয়। সেইটো অসমত যেনেকুৱা আমাৰ জাতীয় উৎসৱ বিহু, গতিকে আমাৰ বন উৎসৱটো হ'ল আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এটা বিহু, আমাৰ ফেষ্টিভেল আহি আছে। গতিকে আমাৰ মেইন উদ্দেশ্য হ'ল বৃক্ষৰোপণ কৰা। সেই বৃক্ষৰোপণ বন মহোৎসৱৰ লগত সংগতি ৰাখি মই আগতীয়াকৈ ইয়ালৈ আহিলোঁ। মই বৃক্ষৰোপণ কৰিলোঁ, ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ লগত কথা বতৰা পাতিলোঁ, শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীৰ লগত আৰু মাননীয় প্ৰধান শিক্ষয়িত্ৰীৰ লগতো কথা পাতিলোঁ আৰু গোটেই মাননীয় শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী ক্ষেত্ৰৰ সহকৰ্মীৰ লগত আৰু মোৰ পুৰণা বন্ধু লগ পালোঁ আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাকক দেখি মই বেছি উপলব্ধি হ'লোঁ, ইম'শ্যন হৈ গ'লোঁ। কাৰণ মই Dongkamukam School along Headmistress Rosmi Thapa pen sitame DFO Ruby Singh Ingti, IFS pen amethang kacharlivek school along kachomri dam thek apot DFO Ruby Singh Ingti IFS aphan kachoro pajirpon. উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ প্ৰধান শিক্ষয়িত্ৰী। আজি আমাৰ মাজত আমাৰ এলুমিনি কমিটিৰ সদস্য আৰু আমাৰ এক্স ষ্টুডেণ্ট, আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ DFO sir, শ্ৰীযুত ইংতি ডাঙৰীয়া আমাৰ মাজত আহি উপস্থিত হৈছে। তেওঁ মত বিনিময় কৰিলে আমাৰ লগত, আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ লগত আৰু বহুমূলীয়া ভাষণ ৰাখিলে আৰু এই ভাষণে আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক আগন্তুক জীৱনত তেওঁলোকে বহুত অনুপ্ৰেৰণিত হৈছে বুলি মই আশাবাদী। আৰু মই ইয়াৰ মাজতে আমাৰ সমূহ বিদ্যালয়ৰ শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী আৰু লগতে আমাৰ পৰিচালনা কমিটিৰ হৈ মই ছাৰক বহুত বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ধন্যবাদ sir. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton piklo, dome thakme, kardom.